Gena abapadiri badraga. Allo. Nakubonye uciye kuri plaza. Mu mutima biranka. Uri umukobwa mwiza. Ateye neza. Atwenga neza. W'indoro nziza. Nagomba kukubwira ko ndagukunda. Cyo gitwa Etesa igitega maracapa je ndi ku munsi ba 2000 francs c'était il y a des minsi myinshi hari ma 2016 gutyo kubera ukuntu nirabura banshiranga batangura kuncapirako none nkiyo nitana nubwo mvize tara yo kurabwa nda sindi ngeno bivuga avoir être regardé comment dire mama wafise taniye je nka mama tara namonye mwiruti zindi niyo gukunda papa ahantu ba warakuriye harashobora peut-être kugutuma umenya ingabire yawe kiririrega ntibasohokasha urumva wabona umva ukuri modoka shuri kuryama kuvyuka gym mu modoka kuryama kuvyuka amata yaourt gusenga oya gusenga ntibasenga umwana w'ikiriro usanga afise amandi matala usanga afise talent yo gukoresha telecommande nahusha urumva ni Shena 80 ingabirano yose uko yifise ngo twayivuze irafise agaciro mu gihe develop urashobora kuba wonze uvuga uti je vraiment ndonze bashaka gukoresha decor mu gihe ingabire developye ingabire ya developwa bashaka kuba uvyibushe bakakubohera ko tantugene. Hello bakunzi bacu bakunzi ba Buja Hit vinze ko mumeze fresh je nko mubona ni bon meze neza narababwiye ubona uvyutse naho ubwaye canke ubona umeze neza ifo gushima Imana sivyo none ndabutse kuri micro ni Ange Irankunda behind camera nko mumenyereye ni Juma Jux wa mu beje wacu mu moji no musire ahantu turi bona ahantu hatekanye murabibona natumiye abatumire biteka narababwiye umuntu wese je mba turi kumwe ndamuha agaciro bivanye niko ameze reka ndabaramutse no ngenda bakaze kuri micro za Buja Hit canke kuri kamera za Buja Hit harawa wari urya mbere canke wo mumenyereye reka mperehere kamera kuri mushasha ni bon umeze neza ni sawa akazina kawe kubatakuzi nitwa Jose niko yitufise izina rimwe nitwa Mahoro Meza Fili Jose niryo zina abavyeyi bampaye reka rero ndamutse uwundi nawe navuga ko ari umusangwa ariko si cane mwarigeze kumubona reka ndamuhe micro nawe agica avuza amahoro ni sawa neza umeze neza ni 4G kwe aratanguye nkuko bakuzi akazina kawe ni Kim Kiwi comme d'habitude ni arakaza Tony Robert nayandi dibaza nagira arutuntekeye wari wongeyeko bakuzi ba Buja Hit ndi kumwe n'abajene abatipe bitahuye nkuko mubibona ndibaza sivyo imbeshere murabona ko abasore bakiri imiyabaga bakiri batoyi antuka ikintu ngomba ko tuvuga nako urabona abajene biki gihe hari abavuga yuko hari impano ingabirano mbega zotuma umuntu atera imbere biri gute ingabirano umuntu afise iyo ari yo yose yotuma umuntu atera imbere biri gute reka tubaze uri mu bikikiwe uriko uramedita reka mbaze Kiwi uvyumva gute ingabirano iyo ari yo yose umujene afise ashaka kumuteza imbere yomuteza imbere gute bakunzi ba Buja Hit novuga ati ingabirano yose ufise mu gihe uyishitse ku mutima mu gihe uyidevelopye irashobora kugufasha ugatera imbere ariko byose bivana naho uri ko sinibaza ko uri nki dufate nko mu Cankuzo na umuntu nazomenya ibintu ukora mu gihe udashobora kuvuga ati jewe nidandaze ni question yo kwidandaza mu gihe utigize marchandise ukaba produit namuntu numwe azofamenya ivyo wawe uzoguma mu gafuka uzoguma muri mode avion murabizi muri mode avion na carte SIM ni togwa muri telefone uvuga namuntu numwe amenya ibintu ukora mugabo mu gihe ugize umwete ukagira effort urashobora kumenyekanisha ivyo ukora ama bikaguteza imbere mugabo kubanza kwidandaza novuga ati par exemple turazinga mu Burundi abantu bacapa ari givuga tujya muntu nta kintu azokuramwo ikreyo kweri n'urupapuro il y a rien
mugabo turazi yuko ariyo abantu benshi bamaze kujya iki gihugu bagiye gucapa ugasanga bararusa amahera menshi kandi arenze akaronka naje gufashisha imfuvyi n'aboro n'imiryango y'iwabo nagenda kugura mu akwabi unavuga ati rero ingabirano yose iryo ufise yifate nk'akazi yifate nk'ahari ubuzima savatede wewe uzosigara umbwira uti kiwi ivyo bintu wavuze nivyo manimero ya mikashi big up sana mukore dukore twiteze imbere kino gihe vraiment sinovuga ati ni gihe cyo kwicara ni gihe cyo gukoresha ingabirano nimba uri umurimyi rima nimba uri umukomedian like Rocher Agaye Papa Seka kora biragufasha bizoguteza imbere icyo ukora cyose kizoguteza imbere mu gihe ushizemo umutima Uyarikiwe reka twumve kuri kote ya Rocher hari abana bubuza wumva ngo papa ngo akora muri bureau kumbure nanje nzokora biga nzoba mu docteur nzobiki bakibagira yuko hari izindi ngabirano umwana bafise ariko ataritahura nawe ubyumva gutega Rocher urashobora gukora muri biro biciye mu ngabire yawe birakunda ugakora muri biro mu gihe ubikoze ukabishyiramo umwete mwinshi urashobora gukora muri biro c'est vrai abavyeyi bacu barakora muri biro c'est vrai abatonto bacu aba oncle natwe peut-être yuko umunsi umwe tuzokora muri biro ya Papa Seka turavyizeye bakaza baradusaba nimero ya Rimikashi nk'uko kiwe yabivuze siko mugato bwende twifuza ko dusaba nimero ya Rimikashi twifuza ko dusaba nimero ya konti ya banki nivyo twifuza tuzobisikako we bagusabe nimero ya banki ya journalisme ujya bamusabe nimero ya banki yo kwirabura twese bizogenda neza uravyumva yego twego tuvuga yuko hari ingabirano abantu bakengera hari ingabirano abantu bakengera kumbura tuvuga ati inkiki inyeco tumanshika nkaho nakayageze gute bimeze gute nikiye kintu wobwira abajene bo mwiki gihe bavuga ngo ndishike abajene bari shike umujene ari shike ameze gute yumva nyene yuko hari ubuzi atokora yo bayisuzuguje nda akaza atokora mu Burundi hari ubuzi atokora n'ubundi yokora namenye yuko akaza atokora mu gihe kamwe yiteze gukora akabuze bumwe atokora arabukora hama ikintu nobwira abajene bafise bakinegije ibintu vy'ingabire nuko boja kuraba mu bindi bihugu bakaraba esko kungene izo ngabire bimeze twebwe komedi mu bindi bihugu birateye imbere gucapa birateye imbere kuririmba birateye imbere journalisme birateye imbere gutukana birateye imbere tusigaye dufise ingabire zo gutukana zirateye imbere zirateye imbere wivuze gakiwe oya mwizi toka shetani urumva ibintu ingabire ikintu nobwira abajene ingabire mu gihe utayifashe minenegwe umenye ko ari cyo kintu uzi neza ko ari cyo kintu ciwawe ufise ukakidevelopa ukagishiramo ubuserieux siko abantu bakabona bakagikunda ukabona ko batanguye kugikunda to utakira kubeshaho nta muntu umwe yakuze abeshwaho n'ingabire yiwe yakuranye ingabire arayikoresha mu nyumira mubeshaho bien sûr kuba imaze kubeshaho twebwe turacagenda n'amaguru babitahura hari umuntu usanga afise nk'imyaka irenga 20 canke 20 ataramenya itana yiwe ingabirano yiwe uwo muntu umufata gute nka wewe umuntu afise imyaka 20 ataramenya tara yiwe dabora abantu bose barafise tara mugari nzagira imyaka 20 adafise cyo dusubira muri vya bintu usanga umwana yakurikirira umwana yakuriye ikiriri agakura mu gasekebuye agakurira ku mata purici ubuyi jus urayibona yaourt urayibona biragoye kumenya ingabire yawe mu gihe wakuriye ku mayawurute ukurira ku mabreba twe twamenye ingabire zacu kubera ko twakubiswe cyane twarakubitwa ubuzima buragoye urabona hari gihe utana amaguru biragoye bicubaho afite habaye ikintu kikugoye uramenya n'ingabire yawe haniri uti rero abo bavuka mu biti nta ngabire ntibiteze gukubona ingabire yabo hakiri kare ahubwo bavukiye mu biti no bakonseye ko boza kumusaga baze kumusaga kubera ikigagagara cyo kundamusaga cyane baze twogiriye niyo kasi yakubititse kugira ngo ubone ingabire yiwawe oya musaga ntiyakubititse hari abakobwa beza ni musaga ntiyakubititse musaga ntiyakubititse harasa neza barafise ibintu vyiza bariko barakora amabarabara hari amapave barubashwe nukuri vraiment nukuri barafise ubuzima vraiment narembwira gute umuntu yoba yakurikirira canke mu kigobe ndaza yo bakate bavuga yuko ari abana bo mu giti gute yoza kumusaga yobe n'ingabirano gute yiwe none abayo kumwe
bane babayeho kumwe tubivuge ntibabayeho kumwe Oya. oya ni kubera yuko utazobona yuko umwana wo kumu for example duhe example utwereke ingene umuntu yova ahantu akaja ahandi akamenya ingabirano yiwe ariko yideplashije oya ntiyazomenya ingabirano yo kubera yideplashije no ndiko ndavuga nti ahantu uba warakuriye harashobora peut-être kugutuma umenya ingabire yawe canke ikazima ushobora ikirirega ntibasohokasha urumva wabona ni kw'ishure, mu modoka. umva ukuri mu modoka shuri kuryama kuvyuka gym mu modoka kuryama kuvyuka amata Gusenga. yaurte gusenga ntibasenga urobo ntushobora kumenya ingabire yawe telekomande umwana w'ikiriro usanga afise amandi matara usanga afise talent yo gukoresha telekomande nahusha urumva ni shena 80 ngangerageje kukwepora hoshe ingabirano yose uko yifise ngo twayivuze irafise agaciro mu gihe udevelop urashobora kuba wonze uvuga uti je vraiment ndonze bashaka gukoresha decor mu gihe ingabire udevelopye ingabire ya developwa bashaka kuba uvyibushe bakakubohera ko tantugene mu developye ingabire zanyu sikiye aganuzu ugagakata bon murakoze kuncira murakunda vuga ati ukungana kose ukusa kose ingabirano yawe n'ingabirano yawe nagomba kubwire ari ishuri gitwa Etesa igitega maracapa je ndi ku munsi bama 2000 francs c'était il y a des imisi myinshi hari ma 2016 gutyo kubera ukuntu nirabura banshiranga batangura kuncapirako none nkiyo ni talent bagucapira ko good do you love bacafye wewe bagacapa jewe nkaguma ngayi 30 minutes 2000 francs nubwo mfise talent yo kurabwa nda sindi ngeno bivuga avoir être regardé comment dire Roger akandaba rero ni yangorane nakubwira yuko dukwiye kuva mu gasekebuye tukaza kumusaga urumva yuko kumusaga hari ingabire zo kurabwa zo gucapwako tuvyituko nukuri ndasavye aba bantu muba kumusaga tuveyo tugende mu gasekebuye tugende ahantu hari tumenye tana zo gufyonda telekomande tufyonda telekomande nk'abitu bon nariko ndabandanya mvuga ni umviriza peu importe ukumeze tana yiwawe irakwiye kudevelopwa nibivyitaye ku bavyeyi ufise par exemple je ndabafise abavyeyi mugabo na namwe bahuriye na tanazi wanje par exemple tanazi mama wafise tanayi je nka mama taranamubonye mwiruti izindi niyo gukunda papa iyo niyo nabonye inkuru afise izi taratuka turavuga ni iz'abaje papa nawe papa afise tarakunda mama iyo mani niyo twinjiye muri romance turi muri romance ufise iyo wayikuye je taramfise sizo abavyeyi bafise ariko ndagoma écoute bien twagomba gusaba mama kiwe agire like subscribe kuri chaîne ya Bujahid bino bintu babimwereke ndasavye Roshe nagoma ndakubwire no mukugira ngo umuvyeyi azikurera birasaba ingabirano nagoma ndakubwire umuvyeyi adakubita ikofu umwana urashobora gushika sanga umukubise mu maso reka zikintu upfa gukubita nkuko uri kurishi tare gutumbereza kwitama mu mwana iryo kosa atazongera kuyikora bien gusa abajene bari mu Burundi aba diaspora tumenyane twigishanye usetana yo kuririmba egera umuntu wizera agufashe akoriyante to have orientation ariho usanga afite tara kuvuga icongereza akaca interprete hano tazi icongereza ucunuma okay utana yose ufise yafise agaciro mu maso yiwanje n'amaso y'igihugu ariko ikintu muto kwibagira no guteza imbere akaranga akaranga ku Burundi n'akaranga ka Afrika twe tukeneye kuja kwimita talanza abandi bazungu no muzungu yakuriye nkuko yavuze kuri Bangladesh sinzi Bangladesh n'igihugu nikiribwa nuze yabinyobwa byo mu gasekebuye yakuriye kuri yaourt ajyameranje ya pizza na ice cream none umuntu azava agenda gusatura nibikunda reka dukorere ku vyiwacu hariho kubaza hariho kurima hariho korora tara nyinshi umwuga dushobora gukora tugatera imbere vyoroshe gutyo kubumba ino ni kuvuza icupa gusa ndashimiye Imana kubona inzoga zabonetse zabuze parta ndacyohewe ubu abana bagiye gusubira ku mirimo bakore bagire etude neza ushaka gusanga umwana ari kwishuri muri internet ndibuka tuko turasaba permission nkemera nkava umwuna bukidogo ngiye kugura ibacho Yesu yubaho wavumuna gute ubigendeze gute Yesu yubaho inzoga zabonetse zabuze kumva ngo zabonetse zabuze ubana bagiye gusubira inzoga none ntuzigura banze tubwire ingene wavumuna wabigenza gute
bo yari ingwara nari ngwaye yamfasha kuva umuntu n'ingoga nkubise kuzuru kidogo guke naca mva umuntu natire ngenda gusaba uruhusha yaba ari baju igiye kunywebwa niyo ni tala niyo ni taha ndaguma ndababwira abajene kura amaboko mu mpuzu je deviens sérieux kura amaboko mu mpuzu mukore mushiraho n'ingabirano zanyu sinibaza ko uzotera imbere kubera ishuri gusa ariko ingabirano izogufasha kugira ngo ugirane ubishikane journaliste ni mu journaliste raba kamera neza fata microphone neza umuntu abona tujya mu kwere ni mu journaliste wa bien rege no twibwe tubuze performance yeah bro what the hell bakunzi ba Bujahit nukuri mfite imaniro nyinshi nobaha abakeneye ibikorwa byinshi murashobora kujya kuri page zacu mukaraba koma tugira ibintu byacu turafise page nitwa Rocher arafise page iriko ibikorwa byiza manzi ndindi bo murakeneye ama exemplaire kujya biti echantillon yivoka ntushobora kugira echantillon yivoka iriko idoma ko ibisazi ugira echantillon nziza iri bavuga être dans le bain sinzi ko ari bihuye n'ivyo ndiko ndavuga ukagenda ukaramanza ukora ibintu vyiza ukabarabirako Roche noneho kuko uvuga wenye lycée communale Gitega Damboe koko Gitega lycée collège communale mugabo wasigayo n'ama institut ashobora kuba ari institut communale Gitega tubwire Roche nawe byagenze gutegura ngo umenye tana yiwawe uko byagenze ntibigoye none ufise talent we nivyakugoye oya n'umuntu wese ntibigoye biroroshe kuraba none ufise talent ni ikintu ushoboye ushobora kugira mu bantu ukunda wumva ko ukunda ikintu gumusukoro bon byaje gute wewe duha intahe gatonya uce ku mayange Yesu ashimwe ukungene chakayo bosa tatatabo sengera he jende mu katolika witsitso ivyo baravyiga turavuga mu ndimi twebwe y'umutima mwanda tugendeye okay bino bintu muze kubikata nimba mugomba ko muri eglise batanje ndabasavye bino muze kubikata aho nsengera ndahababwira duheje interview muga ndasenga ukungene vyagenze rero ukungene ingabire bigenda ubura umuntu ukunda gutwenza kw'ishuri ukumutwenza abandi uri mu bantu kumugira utuntu nyine ubura kantu ugira nyine kugutwenza siko iyo hageze ibintu rero nk'ama casting iyo hageze ibintu vy'ama casting yo gutwenza urumva muri wowe yuko ugomba kubijamo kandi n'abandi barakwankuraje ati rushigenda urabishoboye hamukagenda bagutoye ukabandanya umaje kubandanya niho ucubona ko ibintu biri serieux tagufyina bijamo umuguru umva ko bisaba kwitahura icurico ushaka gushika birasaba kwitahura no gutimba birasaba kwitahura hari bafite ingabirano yo gufungura burya n'ingabirano hari abyita ingabirano hari abavyita ingabirano gufungura n'ingeso mbi yesi talent oh ya kufungura n'ingeso mbi ni consommation inutile ego je nibaza yuko gufungura sitara nukuri niba hari umuntu ufuma fungura sitara kubera yuko bana bikirire badusumvye umva ko badusumvye amatara agiye mugabo usanga batafungura cyane mugabo bayifise bayironse hari n'abandi bafungura cyane rega hajya ubironse urumva yuko ureka gufungura muga wabironse hari n'abandi tuginda ingabirano yo gufungura muga nitubironka ndatahije musare inde musaga nibo bafite ingabirano yo gufungura muga batabironka numwegere ntavyo navuze niko mvuze rikivuge neza mugabo gufungura singabirano no aho no gusinzira biba ari ingabirano hari umugenzi mfise yavuze ngo abandi bana barafite ingabirano jewe ku myaka mfise nta ngabirano ndabona afise cyane ambwiye uri serieux ko atangabirano uzi ufise ngo yo gufungura ngo kiretse yo gufungura harabivyita ingabirano rero were urabigaye eske yo gufungura arabikunda canke n'ingabirano arakunda gufungura aje ndakunda gufungura none ndifise ingabirano yavyo none ga Ange urero tufate ko ikintu cyose ukunda ari ingabirano none ni rega ingabirano gifite insiguro zibiri ari ingabirano hari ikintu bita don ya HCR ni kuvuga ni ibintu HCR ibahaye iyo ni ingabirano mugabo ikintu bakugabiye ni ingabirano Imana iba yaguhaye apana bigiguha amahiri ingabirano ni ikintu novuga electronique. Do you understand me? Gerageje kukubwira ingabirano ni ikintu kikorohera gukora. Par exemple wowe uri umujournaliste
je mu gihe nofata micro nkagenda gukora journalisme sinobikora cyo kimwe nka wewe kubera ko wowe bikurimwo wowe bikora neza cyane hari ikintu bikora bikunda ibintu vy'iwawe siko hari n'abandi bakora journalisme mu gatari ingabire yabo nawe ushobora gusanga atari ingabire yawe warivanze barabizi ko wiga kuri lumiere mbere barabizi ko twigana je nawe ntavyo bari bazi en fait nari hamwe nervare urumva niga kumukoporera 4e session sigera gagata ivyo nabikate bakunzi ba Bujahid turi kumwe n'ababonda ba comedian uyu muramuzi ni Kiwi twageze gukorana emission ubu nawe ni Rocher hari akantu bakuzi ko abantu benshi kantre ndinze cyane kuma social media nawe nyine uvuga uti ego vraiment anye ndabona yuko hari akantu nakoze nakahe akantu kahitinze bivana n'umuntu aba hari abantu wewe akagushimishije basi akagukoze ku mutima ndazi ni bwose ariko hari akaruta kandi akankoze ku mutima nakaru nigeze gukina kimbeba kanejeje abantu ndiko ndakina ibintu vy'imbeba ingene imbeba nariko ndabikinira mu ngagara ingene imbeba ziduga ingene atandero zigira nako ushobora kutugirira freestyle reka nisabire ukungene abiga mu seminare badraga aba pasteur ndazi badraga abashehe badraga bajuksi hariya uducishirize ingene abapadiri badraga bo ni video nakinye kera sinkivyibuka neza ingene nabikinye gerageza allo nakubonye uciye kuri plaza nk'umutima biranka uri umukobwa mwiza ateye neza atwenga neza w'indoro nziza nagomba kukubwira ko ndagukunda niyo video nakinye ama oya ntiyarishe nariko ndakina mu pasteur ingene akina ingene adraga mu pasteur sinkivyibuka neza ingene nakina sinibuka ingene n'umukizi bari kanavyanka je ndumukizi mudakijijwe okay ducizize washoboye akumupatire gerageza sharoshe ivyo mu pasteur sindavyumva mugabo ndibuka ibintu vyabaye ahantu nari ngiye gusengera ibintu vyigeze kuba ahantu nari ngiye gusengera nagiye gusengera ahantu umupasteur ariko arasigura acabura telefone iratakara telefone arayibura ariko arasigura umva kujya kuntu umupasteur yasigura ati haleluya Imana ishimwe cyane kwizera bene data kurahambaye cyane kwizera ni mu mutima pasteur akoze ngaha anye arabura telefone yiwe ariko arasigura kandi ababwira ingene vyagenze kwizera kurakomeye cyane bene data kwizera bene data igihe naza ngaha anye naretse telefone kuri jewe protocol ugara umuryango umuntu yatwaye kwizera kwanjera kuzana mu izina rya Yesu vyari ivyo murakoze cyane yereko sero komeye bakundi ba Bujahid Mungu wa mama tubwiye twarifuza kumubona ni kuri sinanzi ko no mubonye urabona nabo turi kumwe je neza ndi rwande ngiye ndamubonye je vrai iyo bebe urayita uhigagaroshe je siège en fait ni à institut communal de Gitega bivana naho wize mu bantu bize amashuri meza afise indero yeduka kare adafise indero amashuri ari adapté kuri education nationale tant que internationale ni jewe ushima na maverbe makenzi mu gifaransa na maverbe makenzi mugana mu ndabwire mu bantu bize neza ndimwo je nize Gitega ni Karise Mwaro Chanzi Bujumbura amashuri atatu dango ukura vyumva Bujumbura wiga heho jewe nivyo matana twobireka je nk'abana jewe ni Karise Gel urari hamwe nervare twe ni mugopo baratukopeye urumva ko yize neza ntawo mucira bari habagiye kwandika igitabo sa pardon ucari hirari mugiye kwandika igitabo naza ko yari mugabo muvuga ati antuka turiga vraiment tugeze aha bona tugeze aha turiga okay ba tuzokora interview mu gifaransa ushaka cyangwa mu cyongereza vuba I'm ready vuba oya reka tubigire ubunyene kubera ko vya vuba nitubizi bon maintenant on va parler en français les amis de Bujahid maintenant on va parler en français bonjour Kiwi mère de tu étudies où moi
Je suis pas étudiant, Tu es burundais. bien sûr, Tu habites où? bien sûr. C'est sûr que bien sûr. Bah, j'habite à Gitega, mais actuellement je suis à Bujumbura. Actuellement, tu es à Bujumbura. Actuellement, je réside à Bujumbura. Maintenant, actuellement, tu es où? Maintenant, je suis au snack bar IFB. Bakunzi ba Bujahid turabasezeye murabona yuko ibintu byarakomeye. Nukuri ko Imana ibi bintu ntimubikate cameraman ibintu ntubikate ndagusabye mubishireko. Mugire like subscribe abantu b'Imana. Murumva yuko page yawe entre page yanje barayizi basha. Page yanje ni Rocher. YouTube, Instagram na Facebook Rocher Lumikash 76 yanyatse na micro Bravo. Quel genre de personne? Bakunzi ba Bujahid yari Rocher avec Kiwi abakomedie vraiment nemera cyane yo mpamvu nabatumye kugira ngo badusangize ingabirano umuntu ataratahura ingabirano yiwe akanakanya kiwe rero kugira ngo yisuzume canke yegere umwe muri aba amutahuze amwereke ingene bamenye ingabirano yiwe sivyo none hama ndabwe ko ndabakunda cyane ciao ciao bisous